I am thine, O Lord. I have heard thy voice, and it told thy love to me. Una good morning, good afternoon, good evening from any part of the world wey una dey listen to me from today. My name na Williams Glory, and I bring una the Open Heavens on the Go for Pidgin. The Open Heavens devotional na daily message book wey the General Overseer of the Redeemed Christian Church of God, Pastor E.A. Adeboye, write. Today na Thursday, 14th November 2024. And our topic today na the Bible, gender and sexuality, part 1. Our memory verse dey for Genesis chapter 1 verse 27, and e talk say, "So God come create human being like himself. As God be, na so him create them. Both man and woman, na him he create." Our Bible reading dey for Genesis chapter 7 verse 1 to 3. So Baba God tell Noah, "Make una enter the boat, you and your family, because I see say you no get fault among everybody for this your generation. You must carry seven man and seven woman for every clean animal follow body, but for every animal wey no dey clean, you go take only one man and one woman. Then you go still take seven man and seven woman from every kind of bird wey dey fly for sky, so that they go born many children later." Now the message. We dey live for the world today where many people dey confused about their sexuality and gender. Some Christians sef dey worry about wetin to believe concerning the topic. For another few days, I go look inside scripture well well to take explain the truth about sexuality and gender. First of all, I go like explain say God create man, make dem look like am, and he create them man and woman. This one dey for Genesis chapter 1 verse 27. Anything wey pass this one no be God work again o, and no be him will be that. When any artist create something wey fine well well, e go put him signature for the thing. Every human being na God creation, and e dey special well well, wey be say e no get two people for this world wey get the same fingerprint. If person take something wey dey unique well well, e come decide say e wan change something about am, that thing no go dey unique again o. People wey decide say dem wan change their gender, dem dey destroy the reason why God take create them. Dem dey tell God wey be their creator say dem better pass am when e come to creation. One thing wey I know be say my God no dey ever make mistake. Na the reason wey be say if person talk say him dey feel like man inside woman body, for example, I dey know sharp sharp say na devil dey work and e dey try to manipulate her to take destroy her body wey be God masterpiece. To dey change God original design for our body dey dangerous well well o, because Bible warn us say our body na God temple, and God go destroy anybody wey use a temple anyhow. This one dey for 1 Corinthians chapter 3 verse 16 to 17. Record of many people wey don change something for their body dey talk say dem dey face serious health and emotional drama because of that decision. Person no fit tamper with God masterpiece and e no go suffer the punishment if he or she no repent. Dem be arrest one of our pastors because he call some group of people ladies and gentlemen. Na im dem come tell am say no be all of them be ladies or gentlemen o. When I hear this kind thing, I come dey wonder how many gender God come create. Your body na God temple. Any advice to take disfigure am, na devil that advice dey come from o. If you dey confused about your identity, draw closer to God, study your Bible and pray more more pass before. Also, talk to Christian counselor wey know God word well well about gender and sexuality. God go show you who you really be inside am and a purpose for your life. Him get plan for you even before you form inside your mama belle. This one dey for Jeremiah chapter 1 verse 5. The main point for this message be say God make you fearfully and wonderfully. Anybody wey dey tell you another thing dey lie give you o. I thank una as una listen to the Open Heavens on the Go for Pidgin. My name na Williams Glory. Make una enjoy the rest of una day o. Till we go meet again tomorrow. Una bye bye. Bleeding side, conceal.